¡Ay, no! Este par me va a volver loca. Vea Pelusa. Ronca como si no hubiese un mañana. Y Xochitl, un durazno con patas. Durazno no, soy una obra genética de la naturaleza, querida. Yo soy muy adorable, Sofi. No me juzgues por mi nariz chatica. Pues, Pelusa, por esa nariz chatica no puede respirar. Me va a tocar llevarlas otra vez al veterinario. Y así empieza nuestra historia, un viaje por el cuerpo, los genes y los ronquidos de Xochitl y Pelusa. Bueno, Sofi, cuéntame, ¿qué está pasando? Doc, te traje otra vez a este par. Pelusa ronca como si tuviera un motor por dentro. Y esta pelona tiembla como si lo hubiera dejado metida en la nevera. No tiemblo, es mi metabolismo ultraactivo, ¿ok? Yo no ronco, yo respiro con una forma compacta. Ay, qué lindos, pero no. Ambos son resultados de mutaciones genéticas muy particulares. ¿Quieren que les muestre cómo funciona eso? Sí. Esperen. Antes de entrar a sus cuerpitos, veamos por allá al pasado, como hasta la antigua China. Yo nací hace más de 2000 años. Los emperadores nos consentían por completo. Nacíamos en palacios, nos consentían los sirvientes a toda hora. Después de los comerciantes holandeses nos llevaron a Europa a comer y a dormir en los castillos de los reyes. Nada mal, ¿no? ¿Qué? O sea que vos me estás diciendo que yo tengo en mi casa a un mini emperador con apnea. Obvio, Bobis. Y su nombre Pug viene del latín pugnus, que significa puño, y por eso su carita tan redonda. Esa carita adorable se debe a mutaciones genéticas en los genes que acortan su hocico y su cráneo. O sea que literalmente llegó la genética y les aplastó la cara. Obvio, pero con estilo. Así es como lucían los pugs en sus inicios. Hoy en día se ven así. Su estilo de vida es muy distinto. Muchos viven bajo cuidados especiales para poder respirar y vivir mejor, como ya lo mencionamos anteriormente. Algunos países ya han comenzado a prohibir la cría, ya que es considerado como una forma de maltrato animal por selección genética. Pero hay algo que da esperanza. Actualmente, veterinarios, genetistas y criadores responsables están buscando rehacer esta raza. Se están cruzando con razas de hocico más largo, como el Jack Russell o el Beagle, para crear líneas más saludables, conocidas como retropugs o pugs de hocico funcional. Es decir, conservar lo dulce de su carita, pero devolverle la capacidad de vivir sin sufrir por su respiración. ¿Tiene algo positivo su forma actual? Quizás lo único sea el vínculo emocional con los humanos, ya que esta raza se adapta bien a espacios pequeños, no requiere mucho ejercicio y es un excelente perro de compañía para personas mayores o con movilidad reducida. Pero lo que es una ventaja para algunos humanos es una carga para su cuerpo. Su poca tolerancia al ejercicio no es comodidad, es limitación. Y entonces viene la pregunta más importante. ¿Qué va a pasar con esta raza en el futuro? Si seguimos priorizando su aspecto sobre su bienestar, el pug podría terminar desapareciendo. No porque la especie no pueda reproducirse, sino porque cada vez más países y asociaciones están tomando medidas éticas contra la cría de animales que nacen para sufrir. Sin embargo, si la selección se orienta hacia ejemplares más sanos, el pug puede tener una segunda oportunidad. Un futuro donde siga siendo ese compañero alegre y tierno, pero sin vivir ahogado por su propia genética. En otras palabras, el pug no tiene que morir como raza, pero sí debe renacer. La verdadera belleza no está en su cara chata, sino en su personalidad. Y ahora, desde la antigua China, vamos a irnos a Canadá. Mi nombre suena egipcio, pero realmente nací en Canadá en 1966. Una gata tuvo un bebé con ausencia de pelo, por una mutación natural. Esta mutación fue en el gen que es encargado de producir una proteína que forma el tallo del pelo. Y como mi gen dijo, bye bye pelo, aquí está mi piel de durazno. O sea que no eres calva, eres edición genética. Exactamente. Por eso necesita baños frecuentes y mucho cuidado con el sol.
También tengan cuidado con mi grasita, porque eso también protege mi piel. Ahora entraremos en el cuerpo del pug más lindo de todos, Pelusa. ¡Wow! Bienvenidos a mis pulmones premium. ¿Premium? Más bien comprimidos. Pelusa es un perro de la raza braquicefálica, lo que significa que tiene mutado este gen, el BMP3, que es el encargado de darle forma a su cráneo. Por eso es que tiene esta forma tan peculiar de un cráneo acortado. Cuando este gen cambia, genera que el hueso del cráneo sea más corto, pero los tejidos blandos, tanto el paladar como la lengua, sean grandes, por lo cual Pelusa tiene dificultad para respirar. El síndrome obstructivo de las vías respiratorias braquicefálicas afecta a razas como los pugs, bulldogs y shih tzu. Su carita plana puede parecer adorable, pero dentro hay un gran esfuerzo por respirar. Al tener el hocico más corto, el aire debe pasar por vías más estrechas, las narinas están casi cerradas, el paladar blando es largo y bloquea el paso del aire. Con cada inspiración, los músculos del pecho trabajan más, creando una presión negativa que inflama la garganta y estrecha aún así más el camino. Fisiológicamente, el resultado es más oxígeno, más calor corporal y un corazón que sufre con cada jadeo. Por eso, estos perros se cansan más rápido, roncan fuerte y pueden sufrir golpes de calor incluso en climas templados. El tratamiento puede incluir cirugía para abrir las narinas o acortar el paladar, pero también medidas simples, mantener el peso ideal, evitar el calor y usar arnés en vez de collar. Además, los pugs son propensos a úlceras en los ojos, dermatitis en los pliegues y reflujo digestivo. Detrás de ese ronquido característico hay un cuerpo que trabaja de más para respirar. Reconocerlo a tiempo puede mejorar y mucho su calidad de vida. Y ahora seguiremos con el cuerpo de Xochitl, la esfinge. Bienvenidos a mi glamuroso laboratorio de genética felina. La miocardiopatía hipertrófica es la enfermedad cardíaca más común en los gatos egipcios, conocidos por su elegancia y su musculatura marcada. Esta enfermedad, el músculo del corazón, sobre todo la pared del ventrículo izquierdo, se engrosa de manera anormal. Al principio podemos pensar que ese engrosamiento parece darle más fuerza al corazón, pero en realidad lo vuelve rígido y menos capaz de relajarse. ¿Pero por qué nos importa esto? Fisiológicamente, eso significa que el corazón no se llena bien entre cada latido, por lo que bombea menos sangre para compensar, late más rápido y trabaja más, lo que causa fatiga cardíaca. Ese aumento de presión dentro del corazón también se transmite hacia los pulmones, provocando dificultad respiratoria o acumulación de líquido, lo que conocemos como un edema pulmonar o un derrame pleural. ¿Mi corazón? Ay, y eso que late con estilo. En algunos gatos las fibras musculares del corazón se vuelven desorganizadas, lo que favorece a arritmias o incluso trombos, coágulos que pueden viajar por la sangre y obstruir arterias, a menudo en las patas traseras. Es por eso que en algunos gatos con HCM de repente dejan de mover las patas o maullan del dolor. Esto es una emergencia cardíaca. O sea que tengo un corazón grande. El diagnóstico se confirma con una ecocardiografía. El tratamiento no cura la enfermedad, pero ayuda a controlar los síntomas y evitar complicaciones. Se usan fármacos como beta bloqueadores para disminuir la frecuencia cardíaca y mejorar el llenado, o bloqueadores de canales de calcio para relajar el músculo. En casos de congestión se añaden diuréticos. Los gatos con HCM también pueden sufrir de otras patologías como hipertiroidismo, hipertensión arterial o enfermedades renales que agravan la carga del corazón. Y recuerden, la miocardiopatía hipertrófica es silenciosa. Entonces, Sofi, todo está bien con ellos, pero debes tener ciertos cuidados. No dejarme correr en calores extremos ni emocionarme mucho. Conmigo, hidratación, bloqueador y lujos. Eso es lo importante, entender que detrás de estas razas hay genética, responsabilidad y un poco de belleza. Y así está, prometido, voy a ser la mejor mamá genética de todas. Entonces resumamos, el pug y la esfinge son producto de mutaciones genéticas.
En Pelusa, el gen BMP3 solo causa acortamiento de su cráneo, pero causa enfermedades respiratorias. En mí, el gen KRT71 inhibe el crecimiento de mi pelo, pero me hace sensible al frío y el calor. O sea, que sus caritas lindas tienen una gran historia genética por detrás. Y narices chatas con mantenimiento incluido.